Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, bage pe kam si kelengi kami, apai pe labo erndobah, baik orang tua kami kerina kita Saitun, tah pe lansia, kam, kekelengen kami, sesturang kami Mamre Moria, bage pe anak-anak kami Permata ras KKR, bage pe khususna teman kami kerina serayan Tuhan, anak mi japa pe lit, janah i bas paksa enda me kita jumpa kita arah media enda guna erbahan renungen PJJ-nta i bas minggu enda. I ja kari temana e me tetap ersada i bas Kristus, i bas 1 Korinti 1 ayat 10 seh 17, terutama enda kita dalam rangka nilahken mara sosial. Saja sope si enda perpulungen si kelengi Tuhan, mari ras kita lebe rende. Kita merendenta nomor 110, siendeken kari bait sada enda, tapi dua kali kari si kita ngendekenca, ya. Nomor 110, siendeken kari enda dua kali. Mari ku Yesus, dahi pedah, bagi pedahna man bujur. Mari ku Yesus, dahi terus, Ia me penebus. Sana meriah ukurta kepe, adi masa kerina dosa e, mari me kita ku surga e, ku kesenangen e. Mari ku Yesus dahi pedah, bagi pedahna man bujur. Mari ku Yesus dahi terus, Ia me penebus. Sana meriah ukurta kepe, adi masa kerina dosa e, mari me kita ku surga e, ku kesenangen e. Ya, terpuji Tuhan, i bas kegeluhenta arah ende-endenta ndai. E maka sope kita megiken Kata Dibata si jadi renungenta, mari ras kita ertoto, toto kita. Terpuji termulia Kam Tuhan, i bas keleng ateNdu, wari enda kami enggo banci ras pulung arah media kami dalam rangka megiken kerna renungen PJJ kami i bas paksa enda. Kami reh ndahi Kam, sebab iaminken kami maka Kam kap si mpersadaken kami i bas kegeluhen kami. E maka ngerana ka Kam tole man kami, Bapa, erkelangken kemahenNdu. Kam si masu-masu kemahenNdu, si masu-masu kami kerina, si masu-masu peralatan kami, media kami, jaringen kami, gelah banci kami megiken KataNdu i bas paksa enda, i bas penempatNdu. Bujur Tuhan, ngeranalah Kam Bapa, i bas Yesus kami ertoto dingen pengendes man baNdu saja. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami. Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas minggu enda ibuat i bas 1 Korinti 1 ayat 10 seh ayat 17, iogeken kami guna kita kerina mari sipepayo i bas pustakanta, ntah pe ras-ras kita megikenca i bas paksa enda. Bagenda nina Kata Dibata. O senina-senina, kupindo man bandu i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Ersadalah katandu kerina, gelah ola sempat jadi perpecahen i tengah-tengahndu. Ersadalah ukurndu, janah ersadalah sura-surandu. Sebab piga-piga kalak i bas jabu Kloe nari ngatakenca man bangku, maka i tengah-tengahndu lit turah perjengilen. Maksudku e me, maka sekalak-sekalak kam enggo erpihak-pihak. Lit si ngatakenca, "Aku arah Paulus," Lit ka si ngatakenca, "Aku arah Apolos." Deba nina, "Aku arah Petrus." Janah lit pe si ngatakenca, "Aku arah Kristus." Ibagi-bagiken kin Kristus e man bandu? Paulus kin si mate i kayu persilang man gunandu? I bas gelar Paulus kin kam iperidiken? Kukataken bujur man Dibata, sebab sekalak pe kam la aku mperidikenca seakatan Krispus ras Gayus. Dage sekalak pe kam la banci ngatakenca maka kam nai iperidiken gelah jadi ajar-ajarku. Lupa aku. I Stepanus ras isi jabuna pe nai aku nge kepe mperidikenca. Tapi lain si e la lit kuinget kalak si deban si kuperidiken. Aku isuruh Kristus labo guna mperidiken, tapi guna meritaken Berita Si Meriah. Janah e pe labo erkiteken kinibeluhen manusia ngerana, gelah ola lasam kematen Kristus i kayu persilang. Sejenda katenda. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami, tentu tetap kita ngataken bujur man Tuhan i bas keleng atena nandangi kita. Janah i bas paksa enda seh me kita ku bas perenungen PJJ-nta, i ja ibabai me kita ersikap, lako semakin gejapken kinirsadanta ras Kristus. Terutama nandang-nandangi kami enda kita bengket i bas minggu si reh enda, guna kebaktin peringeten kenaken Jesus ku Surga, bage pe kerna nusurna Kesah Si Badia nandangi kita, bage pe persikapen-persikapenta dalam rangka pekan doa. I ja telu wari kari silakoken pra pekan doa i rumah, e maka ras-ras ka kita sada minggu guna si enda. E maka tentu iarapken kal tetap lit kinirsadanta i bas kita dahiken kerina dahin-dahin gereja Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, nggeluh selaku anak-anak Tuhan, tentu enda kami, bage pe kam kerina kita, enda ertina ncidahken identitas kalak si tek man Tuhan e arah kerina dampar kegeluhen. E identitasta sebagai anak-anak Tuhan me bage. Kerinana e arus sipalasi kempak Tuhan dingen pengerana, perukuren ras perbahanenta pe tetap kakap enda guna kemulian Tuhan, ntah pe guna mpermuliaken Tuhan. Epesus 1 ayat 3 seh 6. Janah enda me tema renungen PJJ-nta i bas minggu si lewat me bage. Kam, aku, kita e me selaku anak-anak Tuhan si pilihna i bas keleng atena, janah e identitasta, pengenal dirinta, tandanta. Ya. I tengah-tengah kegeluhenta bas doni enda. Janah kerna si enda ikuhi pe kita, rikutken Epesus 5 ayat 8 nina, "Kam gelgel nari i bas gelap, tapi genduari enggo i bas terang, erkiteken kam enggo jadi anak-anak Tuhan. E maka kam arus nggeluh bagi kalak i bas terang." Perpulungen si kelengi Tuhan, enda ertina bahwa anak-anak Tuhan e me anak-anak si nggeluh i bas kalak si uga kin ia nggeluh i bas terang. Hidup dalam kebenaran. Adi sitik sibandingken i bas Johanes 1, maka jelas ikatakenna bahwa Jesus e kap terang. Berarti nggeluh sebagai anak-anak i bas terang, berarti adalah nggeluh i bas gelar Tuhan Yesus e, i bas perkadeta pe. Bage tangkas enggo enda minggu si lewat kita megiken renungenta. E maka i bas si enda tole isehken man banta kai si suratken Paulus i bas Roma 13 ayat 13. Nina bagenda, "Mehulilah min lagu langkahta, bagi kalak si nggeluh i bas terang wari, ola erpesta minem-minem mabuk-mabuk, ola erlua-lua ntah la meteh mela, ola rubat ntah pe mecimberu." Saudara, ini mau menyatakan bagi kita bahwa orang yang hidup dalam terang e mehuli lagu langkahna, ya bage, la ia erpesta-pesta minem mabuk-mabuk, erlua-lua ntah pe la meteh mela, ola rubat ras ntah pe mecimberu i bas kegeluhenta. Ini yang perlu kita jaga, ini perlu kita waspadai mungkin. Nah, ulih i bas si enda, adina dikune enda la teratasi kita, la terjaga kita, la terpertahanken kita identitasta sebagai anak-anak Tuhan ndai, maka ini akan mengakibatkan muncullah marah sosial, ntah pe bencana sosial. E me sada bencana, ya, ikataken e marah sosial atau bencana sosial. Itu yang diakibatkan oleh peristiwa atau serangkaian peristiwa yang diakibatkan oleh manusia yang mengalami konflik. Konflik sosial, konflik hubungan antara sada ras si debanna i bas sada kelompok, ntah pe antar kelompok sada ras si debanna. Ape ka enda i bas gereja. Tentu e jadi sada perenungen bages man banta kerina me bage. Sada perenungen si tentuna mari kita memahamisa i bas sada kesikelta, i bas satu kerinduan kita supaya kita tetap bersatu i bas Kristus bagi si ikataken temanta sekalenda. E maka sendalan ras si enda isehken me sada renungen man banta sue ras tema e me tetap ersada i bas Kristus, erpalasken 1 Korinti 1:10 seh 17. Perlu pe sieteh. Maka perpulungen Korinti enda, ya, banci sikataken i bas erbage-bage hal, ya, cukup bayak ia, cukup sikap, mapan bagelah, ya. Umpamana dari segi pemeteh, ya, dari segi kengasupen guna rukur, termasuk dari segi erta. Erkiteken memang didukung oleh letak geografisna si cukup baik. Ya. Bahkan banci sikataken i bas perpulungen Korinti enda, ya, i tengah-tengah kegeluhenna nyamanlah, sikap kel akapna. Tapi perpulungen si kelengi Tuhan, i bas kehebaten-kehebaten perpulungen si begede, lit sada ancamen si sangat membahayaken kinirsadanna selaku kula ni Kristus, selaku anak-anak Tuhan, e me banci muncul perpecahan i tengah-tengah perpulungen. Adi la kin si e kerina ipakeken guna kemulian Tuhan. Adi la kin si sikap enda ndai kerina sipakeken alu mempertahanken identitasta sebagai anak-anak Tuhan, ya. Janah i teruh pemerintahan Romawi memang kota enda ijadiken sada kota si mbelin. I bas paksa si ndai, janah kota enda cukup majemuk. Erkiteken la terjeng kalak Jahudi ngenca atau kalak tertentu ngenca, tapi lit je kalak Romawi, lit kalak Jahudi, lit je kalak Junani. Janah e maka i bas paksa si ndai banci sikataken, ya, daerah enda, daerah memang si tuhu-tuhu, ya, sangat beragamlah. Dina enggo suku bangsana pe berbeda-beda, umpamana tentu dari segi sifatna, keberadaan kegeluhenna pe pasti berbeda-beda. Ya. Si tentu i je me ituntut kengasupenta guna banci ngidah i ja nge si banci sibuat dalan persadanta. Apa yang membuat kita bersatu? Ya, i tengah-tengah kegeluhenta, ya. Nah, e maka perpulungen si kelengi Tuhan, i bas paksa si ndai Paulus mereken suratna, nehken suratna, bahkan ikatakenna bahwa lit lebih kurang Paulus enda tading, ya, sekitar lebih kurang 18 bulan i Korinti ndai. Janah si pertama kal memang itandaina adalah Aquila ras Priscilla. Ia ka me pe si ngajari Krispus, bage pe Gayus, bage pe Stefanus, ya. Janah i bas masa-masa pelayanan ndai, ya, artina Paulus pe banci ngidah kuga kegeluhen jemaat si lit i Korinti. Kenca Paulus e maka reh me Apolos. Apolos enda sekalak Jahudi Aleksandria si terpelajar. Ya, punya kemampuan hebat secara, ya, i bas ngerana termasuk i bas Kitab Suci. Ya, ntah pe bas pustaka paksa si ndai me bage. Nah, e maka perpulungen si kelengi Tuhan e nuduhkenca man banta bahwa cikal bakal perpecahan itu sebenarnya ada. Lit i je. Janah la situhuna ndobahna bagi situasi kita si genduari enda pe bage kin. I bas keberbedanta, cara berpikir, cara kegeluhenta, termasuk pe mungkin sekolahta, kebiasanta, daerah-daerahta, adi skopna si perkecil umpamana i bas GBKP enda, ya, dari segi suku pe lanai terjeng kalak Karo ngenca, beragam-ragam suku, tapi minggu si lewat enggo sikataken, kerina si lit i bas GBKP enggo mengaminken bahwa kita adalah anak-anak Tuhan, si ipilih Tuhan, itamakenna i bas GBKP enda. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, mari sipepayo jenda. Uga kita i tengah-tengah kegeluhenta encibalken keberadaan Kristus e alu payo. Ola min bagi pengangkan piga-piga kalak si Korinti ndai, mereka mengalami atau memahami satu kebebasan Kristiani yang menterjemahkan bahwa, ya, salah penterjemahanna. Ya. Ya, adi kalak Kristen nge kita, Enggo kita merdeka me bage kin. So kita me pagi si mpunasa Kinirajan Surga, bage kira-kira pengangkanna me kin. E maka adina kulantang nge si erbahan dosa, nggak masalah. Karena tubuh akan tinggal di dunia, i doni enda. Ya, pertendinta nge mulih ku Dibata. Pertendinta saja nggeluh alu benar, umpamana. Atau bahkan juga i bas paksa si ndai perpulungen si kelengi Tuhan, kelompok ntah pe pihak-pihak Apolos, sada kelompok si pada umumnya adalah orang-orang intelektual, orang-orang yang sangat memahami filsafat. Kedungenna kata Dibata ndai icampurina alu filsafat-filsafatna. Ya, ngena kal atena Paulus enda ndai, maaf, Apolos enda ndai, erkiteken kai? Sob beluh ia erkhotbah. Dia punya ilmu retorika yang hebat, kemampuan untuk ngerana si luar biasa, banci mengubah atau memotivasi sekalak jelma. E maka dungna igejapken Paulus e pe jadi sada hal yang perlu diperbaharui bas gelar Tuhan, gitu ke. Lit ka deba ngatakenca aku kelompok Kefas, kelompok Petrus. Nah, enda lit ka bas sada pengangkan bahwa ia kalak Jahudi si tetap patuh nandangi Taurat, e maka iremehkenna me kerna karunia janah kayu persilang e iakapna pe kebodohen. Ya, nah ini mereka menganggap sebagai satu kelompok yang lebih baik lagi, bage kira-kira mikir. Nah, tapi perpulungen si kelengi Tuhan, la ka terjeng si ka ngenca. Lit ka sada kelompok si ngatakenca kami kelompok Kristus. Si kelompok Kristus enda nai ngatakenca maka merekalah yang paling benar dan kelompok yang lain itu salah. Kelompok yang lain itu tidak benar. Ya. Nah, enda i bas situasi enda me, mari enggo sida je benang merahna me kin. Merasa diri yang paling benar. Ya, merasa diri yang paling utama, yang paling hebat, bukan lagi mengedepankan keberadaan Tuhan si mpersadaken kita. Jadi cikal bakal terjadi perpecahan i tengah-tengah kegeluhenta me bage. E maka arah kai si turiken i datas enda teridah maka kelompok-kelompok enda, ya, kelompok-kelompok tertentu ndai, e banci terbentuk erkiteken perpulungen ndai mengidolaken tokoh-tokoh tertentu. Kami Paulus, kami Apolos, kami Kristus, ya, kami Kefas, ntah pe Petrus, me bage. Adina Kristus ndai dulu dalam erti kata memang enda itonjolkenna adi memang kin alu payo, alu benar, tentulah bage sikapna me bage. Kalau yang mengidolakan Kristus atau mengedepankan Kristus, tentu dia hidup seperti yang Kristus inginkan. Tapi enda la bage. Ya, erkiteken enggo iakapna yang mengidolakan Kristus, maka si debanna salah akapna, si debanna la benar. I je titik awalna perpulungen si kelengi Tuhan. Bagaimana kita dalam kehidupan kita yang menjadi sumber perpecahan seringkali terjadi e me tokohna si idolaken kita. Paulus, Apolos, Kefas, ya, mungkin pe si deban-si debanna i tengah-tengah kegeluhenta me bage. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, Paulus pe situhuna labo akapna payo kerna si e, gia pe ia iidolaken kalak piga-piga paksa si ndai. Tapi dungna tangkas kal ikataken Paulus maka nina, "Aku enda perkakas Dibata kal kap ngenca guna meritaken Berita Si Meriah. Labo aku si ipakuken i kayu persilang bagi Jesus e. E maka la banci lang, Jesus e me si harus menjadi tolok ukurta, Ia menjadi teladanta." E maka perpulungen e tentu iajukna me, kerina kita pe, iajuk kita guna setia man Jesus Kristus. Labo setia, labo mengidolaken nandangi sekalak pelayan tertentu. Saudara, mari kita ingat itu, benih perpecahan perpulungen, ntah pe ikataken sebagai mara sosial sendiri e me kap, ipelebena per Berita Si Meriah, labo Berita Si Meriahna ipelebena. Jadi kita pun demikian. Jangan orang yang memberitakan itu yang kita idolakan. Tapi Berita Si Meriah elah si idolaken kita. Tapi engkai maka enda banci terjadi? Erkite-kiteken i tengah-tengah perpulungen paksa si nai, bage pe kemungkinen banci enda terjadi, terperangkap kita i bas semangat idolaisme. Mengidolakan seseorang. Jadi kal ateta manusia labo Dibata. Ngena kal ateta nandangi sekalak jelma cara pengeranana ras si debanna. Labo Dibatana, bage. I bas sermon kami di sekalak pertuanta ngatakenca memang jadi sada perenungen kami kin. Jangan-jangan ini kita sudah mulai di KKR nina. Artina bahwa dari KKR pe perlu kang si kita metenget nina me bage. Sebab ya i bas anak KKR pe lit ka tempa bage, aku kalau nggak guru KKR yang ini nggak enak kurasa. Lit ka guru KKR enda, aku guru KKR si enda ka kuakap maka pas nina ka anakta me kin. Atau kadang-kadang ya kita ka pe bage kin. Labo Kristus itonjolken i bas pelayanenta, tapi dirinta. Ya, dimulai dari anak-anak, Permata, Mamre, Moria, kerina kita secara umum i tengah-tengah kegeluhen gereja. Perlu sitengeti si e. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, i bas situasi si genduari enda pe banci ka kal nge bage. Mungkin saja perpulungen pe ngena kal atena nandangi pandita, kami pandita umpamana. Cocok akapndu cara pengerana kami, mungkin cocok akapndu ya cara kami erban pendekaten man bandu. Cocok akapndu umpamana ngerana-ngerana tukar pikiren ras kami, ge pe mungkin la ka sitik, mungkin la ka akapndu pas umpamana ras si debanna, ras si debanna. Atau man pertua diaken, man emeritusta, ras si debanna me kin. Mari siinget bahwa pandita, pertua ras diaken e bagi pengakun Paulus ndai hanya perberita nge ngenca. Si nelamatken kam, si nelamatken kita, labo pandita, labo pertua diaken. Labo Paulus, labo Apolos, labo Krispus, si Stepanus ndai, e pe si kalak si erkiniteken. Labo ka ise si ngajari ia jadi kalak si erkiniteken, lang. Tokoh-tokoh si deban i bas Alkitab umpamana, lang. Atau tokoh-tokoh gereja, lang. Tapi si nelamatken kam e me Kristus. Si nelamatken kita e me Kristus. Me bage nina Paulus man perpulungen Korinti ndai me kin. Aku kin si nelamatken kam. Tapi Paulus ngatakenca lang, Kristus. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, mari siinget bahwa serayan e, e me terjeng perkakas. Tapi tentu kata enda pe seh man kami panditandu kerina ras pertua diaken kerina emeritus. Mari kita ingat, mari kita sadari, kita ini hanya alat Tuhan, perkakas Tuhan. Yang perlu kita kedepankan, yang perlu kita menangkan adalah Kristus itu sendiri. Uga si ban carana, tentu la banci lang. I bas kerina keadaan, i bas kerina situasi, Kristus e me si bahan jadi kepala, ya. Ia si lebih penting asangken kai pe. Ya, ia si paling utama i tengah-tengah kegeluhenta. Bahkan bagi si kataken Paulus kami ndungna i bas 1 Korinti 3, 6 seh 7 me bage. Aku nuanca nina Paulus, Apolos si nyiramsa, tapi Dibata si mpeturahsa. Perpulungen si kelengi Tuhan, tidak ada manusia yang sempurna. Kerina kita dem alu kekurangen. E maka si ngkuhisa ise? Tuhanta Yesus e. Sebenar-benarnya seorang manusia pasti banyak dosanya, banyak kekurangannya. E maka guna menegakkan si benar e, tentu Kristus e je si majuken me kin. Perukuren Kristus e si pake, bage kira-kira. Nah, e maka perpulungen si kelengi Tuhan, rikutken temanta sekali enda tetap ersada i bas Kristus guna njaga, mpekena-kena kinirsadan i tengah-tengah kegeluhen gerejanta. Alu tegas Rasul Paulus pe ngatakenca, "Kupindo man bandu i bas gelar Tuhan Yesus Kristus," nina. "Ersadalah nina katandu kerina, gelah ola sempat jadi perpecahan i tengah-tengahndu. Ersadalah ukurndu, janah ersadalah sura-surandu. Kristus yang harus diutamakan. Janah kerina kita, kam, aku, baik pandita, pertua diaken, termasuk pe kerina perpulungen, banci nge jadi saksi-saksi Kristus si nggeluh. Mpekena-kena kinirsadan kula ni Kristus, dungna ersada, ersaksi kita, nehken kekelengen i bas kegeluhenta." Enda nge erbahanca maka banci gereja Tuhan maju. Ya, ola kari erkite-kiteken kita mempertahankan egonta, mempertahankan kebenarenta siakap banta umpamana, dungna dahin-dahin gereja pe lanai terdalanken alu mehuli. Tutup kami sada kutipen i bas Heber 12 ayat 1 seh 2 nina, perpulungen si kelengi Tuhan, i bas perlumban kiniteken. Perlumban kiniteken labo ertina bahwa kita mau menyombongkan kehebatan kiniteken, tetapi lang. Tapi perlumban dalam erti kata erlumba kita ngelakoken si ngena ate Tuhan. Heber 12 ayat 1 seh 2 ngatakenca, mata kita harus tertuju kepada Yesus. Ku jelah si pepayo, gelah Ia si memenangken kita i bas kegeluhenta. Tuhan si masu-masu kataNa, si masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo ialoken kami. Pengarapen kami, Kam tetap si erdahin guna mpersadaken kami. I bas kerina kelasertan kami, Kam si ngkuhi kami. Bujur Bapa, i bas Yesus kami ertoto, ingat pengendes man bandu saja. Amin. E maka, perpulungen si kelengi Tuhan, sama kita guna nehken persembahenta man Tuhan. I bas kita nehken persembahen enda ras kita rende, Kitab Ende-endenta nomor 272, enda siendeken ka dua kali, ya. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo bang jaga kami, o Bapa, lako mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo bang gegeh kami, o Bapa, lako mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Ya, puji Tuhan. Tentu runggun gereja ngataken bujur man banta kerina, i bas kita enggo nehken persembahenta man Tuhan. Terpuji Tuhan, janah dahin-dahin gereja enda pe tersampati, kita pe tetap iberkati Tuhan. E maka mari situtup renungenta enda arah pertotonta, terus kari pertoton Tuhan, ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu, Bapa. Renungen PJJ kami minggu enda enggo banci ialoken kami. Persingenndu man kami, uga maka kami banci tetap ersada i bas Kristus. Kristuslah si imenangken i bas kegeluhen kami. Labo ego kami, labo kebenaren kami, labo pandangen kami, sikap kami, pemeteh kami, kinibeluhen kami, kinijagon kami, gegeh kami, ras si debanna. Bahkan bagi Paulus pe ngakukenca, labo Paulus, labo Apolos, labo ka Kefas, labo ka kelompok Kristus. Tapi si imenangken i bas si kerina adalah Tuhan Yesus Kristus e sendiri i tengah-tengah kegeluhen kami. E maka bujur Bapa, enggo persingetindu kami, iaminken kami, maka labo perberita si meriahna man idolanken kami, tapi Berita Si Meriah e lah nggeluh i bas diri kami, i tengah-tengah kegeluhen kami. E maka Bapa, pasu-pasu pe kami kerina, baik kemahenndu kami pandita-pandita, seh ku pandita-pandita pensiun tapi emeritus, ras keluarga kerina. Tetap Kam si ngingetken kami maka Kam kap si harus terpuji bas kegeluhen pelayanen kami, labo kami. Bage pe pertua ras diaken, bage pe pertua ras diaken emeritus kami. Gelah tetap kami, ntah pe kekelengen kami enda ndalanken tugas pelayanenna i bas palas erkemalangen man bandu. Pasu-pasundu pe orang tua kami Saitun, senina turang kami Mamre Muria, anak kami Permata KKR. Gelah kerinana kami bas gerejandu enda, ersada arih, ersada ukur, lako muji ras mpermuliaken gelarndu si badia. Bage pe Bapa, GBKP enda secara umum, mindo kami gelah Kam tetap erdahin guna mpersadaken kami kerinana. Lako ndalanken si ngena atendu nggeluh i bas kebenaren katandu. Situasi bangsa ras negara kami enda pe Bapa, iangkatken kami ku bas tan keleng atendu. Kam si masu-masu kami, sehat mejuah-juah kami kerina i bas keleng atendu, dingen tetap termulia gelarndu i bas kegeluhen kami. Bagem dage Bapa, toto ras sembah kami enda Tuhan, pasu-pasundu kami kerina, janah minggu si reh, berekenndu ka kesempaten man kami guna megiken renungen katandu, termulia gelarndu si badia. Sebab reh kami man bandu, I bas gelar Jesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami manusia, si enggo ngajari kami pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Ya, mejuah-juah man banta kerina, terpuji Tuhan i bas kegeluhenta, sehat kerina kita i bas keleng ate Tuhan, tetap ersada guna kemulian gelar Tuhan. Shalom.